पाउसेद यमफम ओइबा मरोइबा पाउ खराब दे तौजरी ट्रैक्टर नंदुना लेखिद्रबा डिजाइन की मचा अनि क्लास 12 फाउबा लाइक तमhngadouri यामना थमोइ छोकपा थौदोक अम ओइना हौकिबा जुन 19 ता वांगबल लकोन ता लौ खोइबदा मसाना थौरिबा ट्रैक्टर न दलगा लेखिद्रबा निंगथौजम डिजाइन की लेहरी बपसा अनिमक क्लास 12 फाउबा लाइक तंबगी थौदांग लाइक माइंडेड ग्रुप LMG मणिपुर लौरगने आइना LMG मणिपुर की सेक्रेटरी सोरल खबम ओजिन फोंदोखरे वाफम LMG मणिपुर की एडवाइजर मोडू सुदन लोचिंगबा म्यूट कंबू अमना लाइबक थीरबा थौदोक अदुदा लेखिद्रबा खांगबोक लाइस्रम लेकाय लेबा डिजाइन की इमुंग लुपा लिसिंग तरागा मंगा अमदे लुपा लिसिंग मरी रोंगी नोंबदा संगतबा यात्रबा आसा अथक्सिंग खुसिनबगी खोंचत अमदा ओजिन फोंदोखिबने ओजिन मखातरा हाइकी इंगनबगी लानफम मयुक्तबदा मसाना थौरिबा ट्रैक्टर ननलगा लेखिद्रबा हाइबसी ख्वाइदगी थमोइ सोकबा थौदोक अमने मागना लेखिद्रबा मतुंग महकी लोइदमी अबति मचा अनिना नंगौरिबा अवाबदा LMG मणिपुर सरुक याबु ओइना पिकलिबा अंगांग अनि असिगी तुंगी पुंसिगी दमक खलगा माहि तंबदा चंगदबा पुनमक LMG मणिपुर थौदांग लौजबने ngasi टेंगबांग बगी खोंचत अदुदा ग्रुप असिगी पब्लिसिटी सेक्रेटरी राकेश नौरेम फाइनेंस सेक्रेटरी सोंगथाम संजोय असिस्टेंट सेक्रेटरी निंगोमपम ओंबी रानीबाला लैमा वांगसिंगटन रेसन मोयरांगथेम डॉक्टर माइबम इटिन मैदाई इंगोबा नोंमाइथेम अमदि सकनारबा म्यूजिक डायरेक्टर बिसु जानबबना सिंगमरवैबा मेंबर क्याना सरगाखे माखा तरकबा अतोप पाउ अमदना लैंगाक्की एम्प्लॉई खुदिमक वैक्सीन काप्तबा yrkloidouri इम्फाल इसिदा दुकान फार्मेसी अमदि वर्कशॉप ता थबक तौरिबसिंग वैक्सीन काप्खिबगी सर्टिफिकेट चिंग उtkadabani मणिपुर कोविड-19 लाइजत असि मपुंग फाना थेंगनबा अमदि तामथेरबा भाइरस असदगी ngakthonadaba लैंगांगना लौखलप खोंथांग अमदा लैंगाक्की एम्प्लॉई सिंग कोविड-19 वैक्सीन काप्तबा yrkloidabagi फिबम अमलागले इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट मनुंगदा दुकान फार्मेसी अमदि वर्कशॉप तौरिबसिंग वैक्सीन काप्थोखिबगी सर्टिफिकेट सिंग उन्ननबा थबक लौखटपा होख्रे मणिपुर लेंगाक्की डायरेक्टोरेट ऑफ एजुकेशन एस हिल्स सेक्शन की एडिशनल डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन स्कूल हिल्स साइमिनथांग लाइनथांग थोखिबा नोटिफिकेशन अमकी मतुंगिना एडिशनल डायरेक्टर एजुकेशन स्कूल हिल्स की मखादा लेरिबा एम्प्लॉई सिंग अमदि स्टाफ सिंग अहानबा डोज अमदि अनिसुबा डोज काप्खिबगी सर्टिफिकेट सिंग नत्रगना वैक्सीन काप्ट्रिबसिंग मखोइगी स्टेटस अदु थेंगलबदा लिसिंगनि कुनमथोगी जुलाई अनि फावबगी मनुंगदा पिखलकदबने सर्टिफिकेट सिंग अदु जुलाई अनि फावबगी मनुंगदा सुंसोय सोयदना ईमेल एड्रेस lenin.thauna143@gmail.com नत्रगना व्हाट्सएप नंबर 9774612701 दा नत्रगना हार्ड कॉपी होना एडिशनल डायरेक्टर एजुकेशन एस हिल्स की रिसिप्ट टेक्स्ट थाजिलकदबनी हारे अमरोमदा डिप्यूटी कमिश्नर इम्फाल इस खुमनथेम दाइना देवीना थोकिबा चेरोल अमगी मतुंगिना डिस्ट्रिक्ट असिगी मनुंगदा दुकान फार्मेसी अमदि वर्कशॉप हांगलिबसिन अथोबा मतमदा वैक्सीन काप्थोकपिनबा अपील तौरकले कोविड-19 वैक्सीन काप्थोकपन इसाबु ngakthokjaba ngamhangani amadi वैक्सीन काप्खरबसिन कोविड-19 ता साथीना चोगनबगी सांग यामना हंथारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इम्फाल ईस्टना चीफ मेडिकल ऑफिसर इम्फाल ईस्टना डिस्ट्रिक्ट असिगी मनुंगदा लेरिबा असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी सिंगदा जून 12 हौरगा कोविड-19 वैक्सीन पाक सना कापगी थबक चथादुना लागले मासिगे लोइना डिस्ट्रिक्ट असिदा लेरिबा ऑफिशियल सिंग कॉलेज सिंग अमदि अतै चानबा मफम सिंग वैक्सीन कापगी थबक मखा चथाननबा थबक लौखननबा सेम सारे आइरे सांगचिलबा प्रोग्राम असिगी सारुकम ओइना डिस्ट्रिक्ट असिगी मनुंगदा लेरिबा मखल खुतिंगबकी दुकान तौरिबसिंग फार्मेसी फमलिबसिंग अमदि वर्कशॉप हांगलिबसिंग अथुबा मतमदा मसाना वैक्सीन काप्थोंगनबा अपील तौरे दुकान हांगलिबसिंग वर्कशॉप तौरिबसिंग अमदि फार्मेसी फमलिबसिंग लोइना पोट जोनपा अमदि वर्कशॉप ता थबक सुबा यावरिबसिंग वैक्सीन काप्थोकपगा लोइना मखोइगी सर्टिफिकेट सिंग अदु मियाम खंगना थेनबा अथुबा मतमदा थबक लखटपियो असिगुम्बा वैक्सीन काप्थोकिबगी सर्टिफिकेट अदो पुलिस नत्रगना डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की टीम लाखलग हकलक मतमदा उtkadabani हाइन पल्ले असिगुम्बा थबक असि लखोलप खुदोंग चादबा थोक्तनबा डिस्ट्रिक्ट असिगी मनुंगदा दुकान फार्मेसी अमदि वर्कशॉप तौरिबा वैक्सीन काप्थोकपा याबा मिपुम खुदेमुक अथोबदा वैक्सीन काप्थोकपियु आइना डिप्यूटी कमिश्नर अपील तौरे अमरोमदा ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट काउंसिल एडमिनिस्ट्रेशन नगराक थोकेबा नोटिस अमदा तमेंगलोंग टाउन मनुंगदा दुकान फमलिबसिंग मना मसिंग जोलिबसिंग सांगा जोनबकी थबक तौरिबा मियोय खुदिमना कोविड-19 लाइजत असिदगे ngakthongnaba वैक्सीन काप्थोकदबने लाइजत असि संदोरकपा थिंगबा हनथनबा अमदि लाक्सिन हनबदा मतेंग पांगबगिदमक मतम चन वैक्सीन काप्थोकपिगदबने हाइरे मारबसिना दुकान फमलिबसिंग मना मसिंग जोलिबसिंग सांगा जोलिबसिंग जुन कुंट्रा के पुंग 10 ताब मतमदा तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर दा लेबा रानी मार्केट लाक्सिन काप्थोंगनबा लाकपिनबा खंगले करिगुम्बा वफम मसी थौसादबा तारबदि दुकान की लाइसेंस परमिट सिंह ककपा यावना अकनबा एक्शन लौकटकने आइना एडीसी तमेंगलोंग के सीईओ दे
maidin buina khudek piduna thadorakba notice aduda mayek sengna palle amaromda district administration Imphal East na district asigi assembly constituency singda chathariba vaccine kapthok pe khongthang asigi sarukam oina ayeng constituency mapanda covid-19 vaccine kapthokane hayeng vaccine kapthokadurba mafam sing adudi khunrapam AC ki oina lampoi khul ireima multi-purpose community hall hagagi oina United Club Youth Community Hall Lairik yengbam laikai salam lairak Khurai AC ki oina Unity Club Kongkham laikai Khedrigau AC ki oina kaikhu kapui Kairau AC ki oina Aravati mamang laikai Youth Club Andro AC ki oina Poirai Khongjel Community Hall Lamlai AC ki oina Bermangol College High School AC ki oina Sangaipat amri Wangkhai AC ki oina Golapati Community Hall da vaccine kapagi kem bang thokane RIMS ta sasinnba che-changna thbk haplmbada chenba ani yaona ahum Lock-up Youkhre sasinnba che-chang sinaduna RIMS ta contract regular basis ta aran mamongda wangkhai mayobam lampak dage housing na pangai laisram mapal da leiba wangkhai may boy sahi kungani pan apokba Leikhidrabagi yrkloidouri mioi amasu namthak tawbiraka thbk haplamba kairau wangkhai maring laikai ki aribam rajo sarma sahi yangkhai gani thoi apokba ibobi sarma amasung wangkhai ayang pali kongba laisram laikai dage Hanjabam Gaur Sandra Sarma sahi yangkhai gamari apokba Leikhidrabagi bersamani sarma yaona Makhut humak lampel police na lakulak pa case amaka mari lena fare lona CJM Imphal West la puthokna mathang tha July ani Faoba police custody ma lokthare hiramasi matang da hostel asigi administrative officer A Santina lampel police station da complaint ambalat khatke complaint aduna aribadi A Rajo Sarma amade Gaur Sandra ani na boibo hospital asigi regular force da contract regular force da issue tawdan thbk haplambane aduga RIMS ki authority singna suppose asigi da appointment engagement amata thokiba leite sasinnba che-chang singna boy asi post asi da lana thbk aplamkhibani haire thawdok asigi matang da police na accuse mak phaduna wang pong chathage police na boy da wang pong chathawada mahna haikebade jangang pok pidagi mayengbam prem kumar ga loinana mahaki marup haino pok tagi jiten koba mioi amana Manipur Leingakki Employee post asi apply tawnung laga diraju amsung kun chandra hairiba mioi asi unau aina kebani haire thawdok asigi matang da police na makhataba investigation sing chathanarba 21 ahommak CJM Imphal West da police custody remand prayer kidamak ngasi puthorake police ke remand prayer adu CJM Imphal West na taraba patung 21 ahommak punmit marini police custody thamna bakan kre makha tarakpa atopa pau amadana moithem tawraka molest tawiba tanatana sanasu Loubikkhre Mioi ama phare Facebook ki khudang da khngnaraga nupa amana laisabi amapu moithem tawdana koiba puraga molest tawiba tanatana masada yawba sana khodo Faoba Lairik nupa amangasi jarpa police station ki team amana phare police ki pauna hai faraba mioi eduki maming irom singkhai nganba sahi kunga daruk apokpa present kawe Kaksin district ki tangjeng khunok dagini aduga thawdok aduki victim waribe laisabi aduna jarpok police station ki manung chanba mafam amadagine pawasin makhatana hai tha asigi kunmanga da victim laisabi aduna jarpok PS ki asida aiba wakat cherol ama thangalakpa golona mahakpo Predivast ko ba mioi amana namthak tawbikhre mioi du phabiu aina wakalake wakat cherol aduda palliba atai maru epo wafam singde bekte maduna equis asigi Facebook ta tha asigi taraga mapandagi khanaraba matung tha asigi kunmari ge ayupung tara makharum tarakpa adu haida makhoi ani bekte laisabi adugi laikai adudagi registration number khangudaba maharun masugi alto car amada koiba satminasi aiduna Sochanpur maikerum da thauke makhoi animak ani hanana ba khotna ba matam adu yamna thengle maram aduna thengbagi khudong chaba loraga pretty vast na victim adu su chela si haina maithem tawraga molest tawibata natana rape tawna ba phabu khorake madugi matong pretty vast na victim adu ki mobile phone amsung masagi sana khudop ama lokhoklaga victim adu bona kaisa pat junction da hundoklaga thambiram bani habana singba wafam sing wakat cherol adu da yaure victim ki wakat cherol adu ki matungena jarpok PS da case sama lokhlaga jener pemioi adu Panada akan bathabak sing lokat bahuke police ki investigation da channel bami adu sasinnba mingni mak laisabi adu namhaki asengba mamik losin bani aiba khangbangam ke mioi adu masa khangtona da police na thikalaba matung mak irom singkhai ngan bani aiba khangbangam ke ngasi ayupung taraga mathoirom tarakpa adu haida akakna pau uma phangbadagi Thobal district police ki SP Jogesh Chandra Hobisam ki supervision makha jarpok police station ki SI Shankar Das ASIW Deepak Chandra amasung S Manishona civil dress the Sochanpur tamna chalaka men equis wariba singkhai kanba bu phanana ba honake magi laifam sing kupna thiraba mathung nongthil pung mari rop tabada singkhai ngan ba police ki team aduna
Bisnupur district ki Torbung Bangladagi mai pangna phagat pangam ki anasa police ki pawasna makha tare Nagalam da WhatsApp ta natai chada video thbk phake banupa ama bel thadokre social media WhatsApp da nupi ki natai chada ba photo amsung video thbk maran da police na phakiba mingset len laisram ngasi CGM Imphal West ki korna bel da thadokre ngasi Imphal police station ki team amana bhakpo online ki khuthang da Kodasi dan namit tara manga di judicial remand pimpinan ba prayer ke lojana pothoke Egois ki council ki maikete ki mahak hausik mahi tamliba mahiroi amo oiba ki matakta part time thabak sudan imung puri pamisak amani masigi matakta mahak sahi kun gani toi kata ngai riba amasung ahan ba offender oibana mahak pobel da thadok pina pa prayer tauke Kodna ayu amsung defense council ki porol sikum na tara ba matung mingchat lenbo lopa lising yang ki PR bon amsung senpam asik sana ba security bon da bel pike Kes asiga mari lainana ay una wang pahong chathana pakorok pamatung da Korok pamatam da police station da chat kadabani makhata na offense amata chena roi dabani equisa si court ki app yaudana state ke mapan da chat pe yaroi amas case asiga mari lainaba witness amadi wakal iba misak adu temper tawroi dabani aina khangan ke panbajai case asiga mari lainana fakiba Facebook page amasung WhatsApp group ke admin nani de court na mamang da judicial remand pi patagi house jail da lairi bane Maragasi COVID test ki result ngairingeida patient sire masagi anaba amadagi tha asigi kunteret ki ahingda wangu ki PSC da pukaluraga JNIMS refer tawrak padagi laying nana bagedama COVID-19 ki test tawkhibagi result ngaidun leirakhibi nupi ama hostel asida Leikhidre aire ngasi JNIMS Leikhidraba patient adugi maming KS Jaima Mapureba KS Anan kawe Kaksing district ki manung chennba wangu nongyai khongdagi ni aire dok Thaudok asi Dr. Singna Leikhidrabi bu water posindun yang bi khidabadagi thokpani haituna Leikhidrabi ki maupana pendaba phangdorakle arbi the content sing asigi maru aiba pau khara asiba pau damjariba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yang biru pupura makpa thaga chari channel asina tomda kanarabadi subscribe topi tripasina subscribe topi ramboloi na like and share topi su kabi gunup number po amukhana thaga chari